Freedom to the nation. Stand and see your full salvation. Rivers in the desert, clouds are forming. Celebrate this free outpouring. Free for all. Free for all. Free for all. Over every limitation. Free for all. Where the Spirit of the Lord is, there is freedom. Free for all. Where the Spirit of the Lord is, there is freedom. Free for all. Free for all. Who the Son sets free is free indeed. Who the Son sets free is free indeed. Whom the Son sets free is free indeed. Whom the Son sets free is free indeed. Hallelujah. Good morning, church. Leila tua. Taimi uma. Hallelujah. Yeah, o te whaatalo whaatu i le tato a inga le nei tae au. Ma lo lava le ma losi, ma lo lava le tatalo. Yeah, o le tusi salamo whai mai tāwita. Vivi atu ia o tau ia Jehovah. Awa ele lei o ia. Awa e whaavau lava lo na lofa amene. So let's sing that song as we enter his gates with thanksgiving. Why? Because the Lord is good and his mercy endures forever. Enter his gates with thanksgiving. Come into his courts with praise. Enter his presence rejoicing. Singing great and mighty is his name. Praise him with the sound of the trumpet. Praise him with the cymbals and harp. Let every creature in heaven and earth lift the sound of praise. Sing with all their hearts. Enter his gates with thanksgiving. Come to his courts with praise. Enter his presence rejoicing. Singing great and mighty is his name. Praise him with the sound of the trumpet. Praise him with the cymbals and harp. Let every creature in heaven and earth lift the sound of praise. Sing with all
suma pelava. Hallelujah. Whaiwa e fia fia le tole ne tai au. Alanga mai, hallelujah. Toi alanga mai, hallelujah. Amen. Susi matayo. Uta upu sifunu valu. Fai upu lua sifunu. Whaapea. Ole mea whaapoto ai se tō lua. Bo se tō tolu I lo ingoa. O te iai whaatasi mai lātou. Amen. Where there is 2 or 3 gathered in His name, the presence of God is here. So let's sing that song. Wa mato whaatasi. I encourage that you prepare your hearts to give God all the praise, not because of what He's done for you, but for who God is. Hallelujah. Amen. Ua mato fatasi, alalanga mabalau, ilo suafa Yesu. Ua sili sili lava, o lovi inga matote vatu. Umele fama lolonga, lau fa'aola tanga yo o mai lo malo. Ile lalo langi peo la faya ile langi. Lea li fatau nulo fina ngalo. Ua mato fatasi, halalanga mabalau, ilo suafa Yesu. Ua sili sili lava, o lovi inga matote avatu. O mele fama lolonga, lau fa'aola tanga yo o mai lo malo. Ile lalo langi peo na faya ile langi. Lea li fatau nulo fina ngalo. Lea li a fio mai. A fio mai a oe. Fatu mai ile mene. Ile mana o loanga. Sisia tua mato lima, fantasi mau mato loto, ia via ioe. Ua mato fantasi, halalanga mabalau, ilo suafa Yesu. Ua sili sili lava, ua sili sili lava, o lovi inga matote avatu. O mele fama lolonga, lau fa'aola tanga yo o mai lo malo. Ile lalo langi peo na faya ile langi. Lea li fatau nulo fina ngalo. Lea li a fio mai. A fio mai a oe. Fatu mo mai ile mene. Ile mana loanga.
Sia tua matolima, fata si mau matoloto, Sia tua matolima, fata si mau matoloto, Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Wa e sauni e tapua I le atua le nei tai au. Amen, hallelujah. Salamu e se lau lima sfulu. Fai upo e mua man fai upo e lua. Ia o tau vivi I atu ia ioa. Ia o tau vivi I atu I le atua I lona malu malu. Ia vivi I atu o tau ia te ia le vani monimo o iai lona malosi. Ia o tau vivi I atu ia te ia o na oana mea mamana. Vivi I atu ia te ia e tusa malona sili sili ese. In the English Bible it says, praise him according to his excellence. I love that verse. It says to praise God. Tatu te vivi I atu I le atua e tusa malona sili sili ese. E le tusa malo tatou malosi. Whatever we went through this week, o ame o whaasavalia I tatou le neiva yaso, o le tatou watamai, o le tatou boto, o tatou ngaluenga, o tatou tofi, whai mai le talo le tusi. Ia tatou vivi I atu e tusa malona sili sili e se aisea a wai le mawhai lo tatou malosi, e le mawhai fo I le tatou tofi, e le mawhai le tatou lelei. O na whaatu saina e ma le lelei ma le sili sili ese o le atua. And because God is so holy, tātou tangata whaatau waa, tātou te mana o mia le anganga pa ia, tātou te mana o mia le upua le atua, tātou te mana o mia le malosi mai le atua, tātou te mana o mia le fia fia ma le oli oli mai le atua, tātou te mawhai e ona tapua I le atua sili sili ese lea. So this morning, as we call upon the Holy Spirit, whawhetai malona whaolatanga, lewa tātou maua I le anganga pa ia, amene. Lona whaolatanga, lona maliu, malona toetu, lewa tātou maua I le anganga pa ia. And it's time that we call the Holy Spirit. E ngā lua I totono I tātou, ma whaau uina I tātou, e ma whaiau na ho o le tātou taulanga I le atua nei tai ao. Hallelujah, tātou whaapaleina o ia le vi inga, amene. Tātou whaapaleina ia I le vi inga. Hallelujah, tātou tūlai mai le nei tai ao. Father, we thank you. Tama o se awa noa whaaaro, ua mātou maua, mātou te o mai I le nei tai ao, mātou te tūlai o luma whaafetai, ua whaamamaina I mātou I lau toto Yesu Keriso. Whaafetai tamaua e maliu, ma e toe tū, wa maua I le nei awa noa mātou te ulu atu ai o loto a, ma le loto whaafetai. Mātou te ulu atu ai loto a, ma le vi inga. Tama whaafetai. We thank you for your presence. We thank you, Lord, that we have access into your presence. We thank you for your blood, Jesus. We now can walk into the holies of holies. We will not take advantage of that, Lord God. Father, we will use this moment. Mato te whaonga ina le nei awanoa, awane ima I mau le nei awanoa. Mato te ulu atu ai o loto atama. Hallelujah. And the rest of that psalm says, praise him with the loud cymbals. Praise him with a loud voice. Praise him with the clashing of cymbals. Hallelujah. Hallelujah. See atu ai lo mi inga I le atua. Hallelujah. Hallelujah. Come on, church. Hallelujah. Ulu atu yona loto ama le loto whawhetai. Ulu atu yona loto ama le vi inga. Hallelujah.
malona sili sili ese. Hallelujah. We praise you, we praise you, we praise you. We praise you, we praise you, we praise you, Jesus. Hallelujah. Fa'apaleina, fa'aneneina, iasitia, oele atua. Fa'apaleina, fa'aneneina, iasitia, oele atua. Ia fa'apaleina, ia fa'aneneina, ulau faiva, ngangana uma, ia lalanga, iomina, sue maioe, masila via, uasili sili lava oe, leona mea Tato fa'apaleina o ia le vihinga. Ia fa'apaleina. fa'apaleina, ia fa'aneneuma, ulau faiva, ngangana uma, ia lalanga, iovina, sue maioe, masila fia, uasili sili lava oe, leona mea uma, femalaua inoana, batili mala, Yo. le mani moni, Hallelujah. Olima, na oe, le atua, fa'apaleina, le mama. Femala Femalaua inoana, batili mala, le mani monimo, monima, na oe, le atua, fa'apaleina, le mama. Hallelujah. See ya twai lo vihinga ile tua. Hallelujah. Hallelujah. Yes, Jesus. Oh, we worship you, Lord. We thank you, Jesus. Papitai, papitai, Yesu. Hallelujah, hallelujah.
This is the time when true worshipers will worship you. And these are the days when my Father's ways will be known to man. And this is the hour when the Spirit's power will move again. As we worship you in spirit and in truth. This is the time when true worshipers will worship Hallelujah. These are the days when my Father's ways will be known to man. This is the hour when the Spirit's power will move again. As we worship you in spirit and in truth. Holy, holy,
worship you in spirit and in truth. Ulu atu le mesili ona paia. Hallelujah. Ulu atu le mesili ona paia. Ole tu e paia oi. Hele ai se tu sama oi. Yes, hallelujah, hallelujah. Yes, Let's stand in His holies of holies. Sing again, holy. Ulu atu le mesili ona paia. Let's come face to face with our King. Oh, Jesus, you're worthy. Jesus, as we worship you in spirit and in truth, as we worship you in spirit and in truth. Hallelujah. Hallelujah. Uplift your voice.
Uplift our voice and praise and honor the name of Jehovah. Jehovah is your name. Oh, Masara Makoto Tora Masikia. Glory. Trust God is with us this morning. Is in our worship this morning. Glory, glory. Hallelujah. Yes. As we come to you, worship you at thy feet. After lo fiole le chayao le chapuinga. Emonyo lo esa ili ye chapua ia te oi le nganga choa malefa maonle. Lift up our spirit. We shout and we praise and we honor you this morning in our worship. Jehovah is your name. Hallelujah. Jehovah is your name. Sing this one. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Mighty warrior, great in battle, Jehovah is your name. Mighty warrior, great in battle, Jehovah is your name. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Jehovah is your Salon fa malolonga silo lima le taya le nei mai fa yatu male fa tu ya siliatu le leo tele le mana ke riso le mana fa malo lo yo tatu loto le taya le nei. Hallelujah. Yes, ya siliatu le leo le na le fa malo longa le swafo Yesu yo tatu loto mama soto koria makasata. Glory, glory, glory. Hallelujah.
Mighty warrior, I'm glorious. Mighty warrior. Mighty warrior, great in battle, Jehovah is your name. Mighty warrior. Mighty warrior, Great in battle, Jehovah is your name. Tatu tsalo mo linga singa selelo tu ina mai taya le nei ma mia le tatu tsalo. O le swafa o Elena tau. Ma yo le cancer. Me wole to ya nga yes tong fit. We go about now Dr. Jesus this morning. Tatu te vala au le swafa Yesu ya le tele le swafa Yesu ya tatu. Yes. Amen. Awana ileo tele le leo le mai. Te fa fitauli. The mighty word, the name of Jehovah. Yes, God sora masmato te talo le tayo le nei le swafa oe Yesu. Le swafa Jehovah. Yes, ya ile fa malo longa le tayo le nei o atu. Ya Elena le tayo na mi le talo lo na lotso lo na nganga na ya ile fa malo longa oe keriso. Yona ilo atu le manuia oe lo mato batua. Yes, le ngata le naso se tasi tono le fale le nei. Ia leo tele atu le swafa o Yesu e fa malolo. Ilo le mai, ilo le leo le fa. O le mai, in the name of Jesus, we claim your healing power in this building. Hallelujah, mama koso toro makasikina. Yes, claim the healing power. Ela ngona le ngango le tsua le nei tayao. Bese atu. Mighty warrior. Mighty warrior, great in battle, Jehovah is your name. Mighty warrior. Mighty warrior, great in battle, Jehovah is your name. Hallelujah. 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 Glory. Hallelujah. Yes, yes, yes. Oh, Mama Siria Makoto. Hallelujah. Mama Masoro Makishi Chiria Makoto. Mato faftai lo awai le nei taia o le sauninga mamalu. Mato mafutaina lo wanganga le nei taia o mato tapuai. Ia te oe le atua pa ia e mamalu e sili sili ese. Tuinatu I matou. Tuinatu matou matua. Tuinatu te an mama mi le nei taia o le la faonga ina o I Samoa. Lo matou tutu fatasi o luma I le vi inga. Oe lo matou wali. Le ngata leo I matou o tapua I le nei taia o awana I fo I fua se tas. I fo I mawhamurianga oe lo matou wali. Matou tatalo atua I le nei taia o. Ono lo suafa Yesu tatou alalanga fatasi amene. Mane lo fatalofa I se uso le nei taia o. Ona I alala le ilalo. Ia le li le taiao fa felo yatu I le suafa o lo tatou li fa olo Yesu Keriso. Fuai na tatou ia I le nei aso. Tatou tu o tatou a inga tatou te o mai tatou te tapua I the corporate anointing of worship. E sel tapua I fale. Se fo tapua I mai lungo le online. E se lo a wai le me iai le au tatalo fa tas. Te
whaalongo atu whaamalusia o lo tangata te tonu. Whaamalusia o tātou tangata i le mana o Keriso. Amene. Le nei tai au tātou te leo mafuta mo tātou mātua lo o malanga i Samoa. Ia ono nisi o fuafuanga pe ona tātou iai le maliu. Ia o le whaiwhi au. Ia po o le uso le tātou te maa le sunga ia fiti alo li. Whawhiloa ia tu le nei tai au le sauninga mamalu. Ia man mamalu le tātou ainga. Sunga i whawhengainga mwhaletua. Ia man mamalu au mātutua, vi ia le atua le nei tai au, la autou tāpua inga. Ia o loo whapena na tu ile mulipapanga, ma te talo ina, tiute, mawhaiva. Ia o ngā lulua ai, mātou, ia ma tātou fu o loo ngā lulua i le whale o le atua. Maise le tina o au Keriso, whaatalo whaatu le taita ina o le tātou ngā luenga le nei aso, le tātou leadership, to ina, le tua whapea foi, ia ma senga o te akono mawhaletua le ngata i leo le lo le kālesia. Mai lava i e mātutua, se i o ia tātou whanawiti vi ia le atua le nei aso. Whawheleo ia te fo istasi mwhai o na mafuta, ma whea le tātou sauninga i le nei tai ao. Tonu ia o lo ngalua i le anganga o le atua. Whamanuia i lau singa i le nei lava aso. Lo il tātou i kālesia le nei taimi, se mea na fonga lea i le whailau tusi. Nisi o fuafuanga pe o na iai, le liu, to whai a le vau, tasi o tātou uso au ngā e le ngā luenga, po le awhionga ia whaliunga, ia ua tūmalo, ia i le neiva yaso, ia pe o le ta oto ai tono le tātou e kālesia, ia nisi o tātou fuafuanga, o le a whailoa pe a mai el sauninga o le ne yaso. Ia, no whi tātou lo tele, ia ma tātou iloa o le langi lava, o loo iai le tātou nu moni tātou te fia ma tātou sauni iai. Amene. Fia i tātou. O le soifuanga le nei ia ma tātou iloa o loo whaatali le manuia i le langi. Whaamanuia le atua le nei aso. Sauni lau whaipese ia o na whaafonga le fionga le atua le nei tai au. O na suafa Yesu. Amen. Times I've questioned certain circumstances and things I cannot understand. And many times in trials, my weakness blurs my vision, and my frustration gets so out of hand. Oh, but it's then I am reminded that I've never been forsaken. I've never had to stand one test alone. Oh, but then I look at all the victories and the Spirit rises up in me. It's through the fire my weakness is made strong. Not get heavy, and the hill will not be hard to climb. He never offered our victories without fighting, but he said,
times and trials, my weakness blurs my vision, and my frustration gets so out of hand. Oh, but it's then I am reminded that I've never been forsaken. I've never had to stand one test alone. Oh, then I look at all the victories, and the Spirit rises up in me. It's through the fire my weakness is made strong. He never promised that the cross would not get heavy, and the hill will not be hard to climb. He never offered Our victories without fighting, but he said, will always come in time. oh, Just remember when you're standing in the valley of decision, and the adversary says, give in, just hold on. our Lord will show up, and he will Take you through the fire again. I know that within myself that I will surely perish. Oh, but if I trust the mighty hand of God, he'll shield the flames. He never promised that the cross would not get heavy, and the hill will not be hard to climb. He never offered Our victories without fighting, but he said, always come in time. oh, just Remember where you're standing in the valley of decision. and the adversary says, give in, but just Hold on. our Lord will show up, and he will Take you through the fire again. so just hold on. Our Lord will show up, and he will Take you through the fire Just hold on. Jesus will show up. We are in the valley of decision. Ole tato yai le vanu filfilinga. Filfili yai peleola poleoti. Ai fiola ia falongo mai il tai au nei le afionga le tua. Tai la foi pesel nei tai au. Mele ave statu pati mo le fai pese. Fai le te tatalo mo ila tau. Ele fai ngofie. Every Sundays. Luas furtau sanga o iai fo i le la fai pese. Every Sunday I have to be here by 8 o'clock sharp. Ia, o le walau o le tua o whaasolo lava,
Ia pe tai fo le tai au leo tu la yatu. Whawhitai i le atua. Ono le avanoa tu ina mai a tātou mātua. Tātou te mā. E whasoa ai ma whanawhanaina le tino Keriso. E te tau na le au noa i tātou ma le awhionga le atua. O le upua le atua i taitaina i tātou i le aso ma le aso. Ma nei al tala le umalo tātou whaitau i aifa mai paulo. O te le i maua. I'm not perfect. But every day, striving toward the cold. Amen. O le tusi o le pānguta la tātou whaitau i le tae au le nei. Tusi a Paulo, mai le whale pui pui. Filipi lon mata upu e tolu. Philippians chapter 3, commence reading from first verse until the end of this chapter. Tātou te whaitauina le tusi mai le whaiupu mua se ia o lava i le whaiuina. Molau tusi ia sauno mai amene. Ia tūlai ilo lima ingo le tusi. Tātou te talo lo mātou watua. Tūlai le nei tai au o le mea whai ngā luenga i lau au. Ina ia whaali le miti o le whaalinga o la upu. Ina ia whaamalo sia i mātou ma whaatatoa ina i mātou. A wao le mātou i unga o lo i le langi. O le unga o le ola le nei ma le tā mo enga le nei o le ola wa saunia o e Keriso. Mātou te talo e te tala la wa fionga, whaonga le me whainga luenga, umona whaonga, e whaapea ifo le tangata whaatau waa, mātou au auna lea o ngā. Thank you, Jesus, for your word, for the word for today. Amen. La tātou whaitau whaatasi ai le mata upu lea, Filipi lon ta upu tolu. Sauni tātou. Tātou whaitau whaatasi ai. Ia, o usoe, o mea nei wat toe ia te outou. Ia outou oli le li. E le se mea wa o musu ai o na tusi atu o ia lava mea ia te outou. A o le mea tau te saunga le muai. Ia outou i li. Ia outou i e whai ngā luenga leanga. Ia outou i e wakata tomeina. A wā o le au pere tomeina i tātou o e au auna i le atua ma le loto. Ma mita i a Keriso Jesu ai le whaatuatua i le tino. A wā ia te au fo i le whaatuatuanga i la le tino. A wā a whai e manatu se tasi o ia te ia le whaatuatuanga i la le tino. E tele mea whapena ia tau. Na peru tumeina i le pōwalu. O le ainga o Israelu. O le ainga o pena. O le e peru, o le sa e peru. O la le tū la fono, o le farisai o au. O lo uma ele ngana, ma o sa wa ai le ka le sia. O la le ami o tonu fo i le tū la fono. E le i mata ulanga ina. Ai pe tai o mea uma sa o ngā ia tau. Wa o manatu o lea o ngā ia mea ona o Keriso. O le enei foi. E moni lava. O lo manatu o lea o ngā mea uma lava ona o le silisili ese o le poto i a Keriso Jesu lo wali. Ona o ia wa o wha lea o ngā inai mea uma. Ma o manatu o ota lava ia mea. Ina ia o maua Keriso. Ia maua fo ia ua ia teia. E le ia tea usa wami o tonu nai le tūla fono. Ai petai na o lea o loo i le whaatu tua ia Keriso. O le ami o tonu lea mai le tua i le whaatu tua. Ina ia o iloa o ia ma le mana o lona toe tumai. Ma ia whaatasi a o ilona tinga. Ona ua ia whaatu saina o i le atea o ilona maliu. Pe mawhai lava ia te au no o ia toi tu mai o e wot.
E le pe se I wa o maua nei. Po wa ato atoa na le lei nei. A o tau sisi atu pea pe mawhai o na o maua o le mea na maua ai au e Keriso Yesu. Le au soe, o te le manatu o maua, a o le mea tasi o te whaia, o te whaalang alo I mea o tuana, o te momoe puna ua I fo I mea o lumana. O te tau sisi atu le whailonga, ia maua ai le taui na valaui na iau mai dunga le atua ia Keriso Yesu. O le nei, o I tātou uma o e wa ato o tō na le lei. Ia tātou mana tunatu I le nei mea. A whai foi e so o tō manatu se isi mea. E whaalia mai e le atua lea lava mea ia te o tō. A o le mea wa tātou wo iai. Ia sava vali whaatatau lea mea. Ia mana tunatu I lea lava mea. Le au soe. Ia o tō whaawa o whaatasi mai ia tea. Ia o tō vava ai fo I e o sava vali whaapena. Whaapea fo I. Whaawa o ia te o tō. O wā o lo sava vali isi to tele. Na o whai atu so o ai ia te o tō. O te toi whai atu nei fo I maletangi. Wala tō whai le sa tau I Keriso. O le malaia o lo lātou I unga lea. O le manawa, o lo lātou watua lea. O le mea lea tau te via. O le mea e māsia sile. E loto I lātou I mea le lalolangi. Ao tātou nu moni wai le langi. O lo whaatal mai ai I tātou. O yes. Nā te li ua tātou ni tino waleanga. Ina ia whaia ia whaatatau I lona tino matango fie. E tusa ma le mana na te mawhaia ai o na whaa to I laloina o mea uma lavate. Amen. O tusi nei masani tātou whaalongo iai. Rejoice in the Lord. And again I say rejoice. Amen. O te whaultala nei taia. Rejoice in time of troubles. Oli oli. Pe ia oli oli le teimi wa whai nai. Amen. E mwhai ana tātou whasiri whape. Oi la oli oli le teimi lea. Na o wa ai le vai aso le nei ma o te talo I le atua I le afionga le atua. Ai te I wa o iai tātou fo I le teimi wa maliu le te lenga ia le bao. Ia, na whapea le o ai la fia le teimi wa oti le tangata. How can we enjoy the time of trouble? Ai o le mea lai whika ngalo iai le atua e ala te lainga po le tala Paulo po le tusi mai a Paulo. E lo I nā lai ta oto iai o tuatu. Amen. O mea ia sa o tilo iai. What are the reasons to enjoy or to rejoice? O le ala mea la fia ai Paulo o lai te tonu o le whalpui. Paul is in prison. The jail is under attack. The jail is this unified. And it's been weakened by false teaching. O le lotu lea o le taimile lea. E leo se taimile lei. Lai le whalpui Paulo. Lai tusi mai Paulo e te tonu o le whalpui. Whamai ina o lea tua e malama le mea leo te tonu I. Amen. I read the whole chapter, the whole kusilia. Whamai, the guard in the prison, they know why I'm here. O te leo I o sa soltu la fono. O te leo I o sa mesa sena o whaia. O loo I nei o na o le whinga ngalo ma le tala ina o le suafo Yesu. Amen. Wa take advantage la le tangata I le tilo mai I le ka le sia wa attack. Langa le whai mai whai I uli. E maa nei a lal whaapalangi tātou te malama ai. Ia wa mātou ia te mei Samoa. I whaale malama I le uli. Dogs. Loloing. O le tai whau. Ia. Mai whai tete tangata whaapena lātou te au maia le tala. E whaasasei na ai le ka le sia. Amen. So how can we
enjoy and rejoice in time of trouble. O le ale leo le sili atu ia tātou, le teimi ua whaina i tātou. Amen ea. Lewa ia te oto le maliu le tātou e ka le sia. Pe e te luatu fo ia e whai maile fo mai ia te oe, o le mai leo wa tātou mau ai, wa avea ia le tātou whalongo, wa sili ia le tātou whalongo, a lai whai mai bau. E iei le me te tauan tātou oli ai. Amen. O lea wanono tia, o lea wa iei le teimi o te talo ina ai o tau. Wa ai le na wa, o le ka le sia le teimi lea, wa this unified. Ua sala lau le ka le sia o na onga ia ua sau te tonu whamai. O le mea nero whai soa ia te o tau. O usoe o mea nei wa te toe ia o tau oli leli. In conclusion, my friends, be joyful in your union with the Lord. Amen. Whamai oli leli. Ele o se oli le tono le kālesia. O le teimi wa whaanonoa. O le teimi wa avele lato tai lale whai pui. Whamei ele o se mea o te mai ta uati a te oi. O au leo te whai pui. O te le whai pui a sa ua mea se o te whai pui ona o le whinga ngalo o Yesu Keriso. O le whinga ngalo o Yesu ia o nofo e tono le whai pui. Ma o whaasanga I pā o le whai pui. Ma se ia o tusi atu e whai malosi a te oi. Amene. O le mafau o le lalolangi, o le mafau o le whiri, o le aisa vanoa le tala le lei. Amene. Ai le ai. Na tu e le atua Paulo I te tono le whai pui langa whamai Paulo na o te fia halu I Roma. Lai tu si mai koronito. E o fia halu I Roma. Lea la uo I Roma, e le whaingo fia na halu I nā e whali pui. Ai o le whali pui na tu ia I te tono le pāna, te talo ai Paulo mana langona le mana o le atua, ma tusi wha malosi mai le kālesia. O le kālesia le ua whaina, wa matano ratua wa onga se. Amen. The church is under attack. Amen. Mo le onga se na te whaseina o tātou mawhauwhau, wa iei le leo se ia tātou. Amen. Sa walu fo ia ue, fai au annual check-ups. Nei fa pea alonga fai anfe au te alua fai au siaki masani tausanga te jas. E lo ai le situation le ia. O te lo ai fuala ai. O te lo ai fuala me le e te tawena o le savali. Ai sa ona nga luenga le tua e te tau ona o malo loina. Ai la te me tilo tei wa mai si aki fa pepe la mo o le mai le. Ona a vea ile o tatou mafau e fa mai Paulo. E ia le me sili atu te tau ona tatou oli ai. Amen. E ia le me sili na tatou oli. Memo we are union with Christ. Wa fata sia tatou maleli lua. Na listen. What city seni tatou ma lo le langi. Praise the Lord. Mele tātou te loto te tele aua ne imanu mā lo se tala wa watu ia I tātou o oe le ua. Wha mai Paulo. Au le vei nā lau wha longo oli le li o te toi whai atu ia o tau oli le li. 20 times Paul said, joy, rejoice. Philippians, rejoice. I rejoice letting her. Afia fia letting almea. Wa amel chai. Wa sauja onga se. Wa yai feita ngai le kalesia. Fa mai Paulo oli. What are the reason why we enjoy and we rejoicing? La mela inta to oli fu pe afa pe oletinga. Amen. Yeah. Praise the Lord. We have reason to rejoice. Yei la me tau tātou fia I tātou. E leo le wha matau mai. E leo le tangata. A o le upu o le tua. Wa saunoa mai a tātou. O le upu o le tua wa fola ina I tātou. We have reason to enjoy. We're union with Christ and citizens
in heaven. O mea lai e tātou te fia i tātou. Ona ua whaatasia i tātou maleli. Ma ua ta ua tātou o tangata o le mālo le langi. Amen. E mai sau pati mo Yesu. E pelu lam tau pe ono whai upa sifuru maleiva. O loo wha matala ma ina le wha moe moenga o le tangata Kerisiano. Whai upa suma le walu. Ina ia i tātou o mea e lua e le mawhai ona liua. E le mawhai ona pepelo ai le tua. Tātou te maua le wha maa whananga tele. O i tātou o e ua sola e tango atu le wha moe moe ua tuu i o tātou luma. Amen. E ua iai wha moe moenga le a tātou. Wha mai la Paulo. E hin mea sili atu. E iai lo tātou wha moe moe. E iai, there's hope for us. Amen. Wa te tātou le nā wha moe moenga e pei se taulo le nganga. E le matosoina ma ua mausali e o i tonu. Itala atu o le ia pui pui. We have this hope and anchor for our lives. It is safe and sure and goes through the kitchens of heavenly temple in the inner sanctuary. For mai mai e tātou le wha moe moe ola. O le ola e wha babau. O le mea le nā latam whai paulo e wha matala mai a Filipi. E wina tau wha nonoa wa ui. E wina attack mai tātou. Ai o te wha manatu o ti o tau oli. Wa iai lo tātou wha moe moe. Wha mai o le wha moe moe e le matosoina. O le taulo o tātou wanganga. Ua taula e wha mai e tala atu o le ia pui pui o le malumalu. Wa umana teu ina. So se tangata e wha tua. Wa umana taula ina lo loto lo na nganga. E wha pēnā no taula i le langi. Amene. Tātou te no nofo i le lalo langi le nei a tātou o tangata le langi. Wa iai le tātou so tanga wha mai o le taula na. Lai tu atu le ia pui pui. Umana awe Yesu wha mai ua mahe au tau nu. Ua tanga tātou na hulu le me sili na pa ia. Ua tanga tātou le maa lo le atua. Amen. Tātou te fia la. E uina tātou wola le lalo langi le ma tātou whasanga le whaingata. A lai taula lo wanganga le langi. Just like a sheep. Sheep wale alwa. Boat. I lunga le. O le whangatai a saule le matangi e whetata ai atu o is rocking to that side. A saule le matangi le basa e whapena o na so e whapena o na whetata ina le matangi. Ai le mawhai o na leilo le valea pe a whai o lai taule le langi lo na loto. Whapena la mele tupu le ka le sia. E ui na o i temi whaingata. A whai wa taula i le langi i a Yesu le loto. E le mawhai la o na matosoina. Amen. E le mawhai o na leiloa. E le mawhai o na aruese. Pe a whai wa mau le loto i a Yesu. Whawhitai i a Yesu. Wa tau a mea tonu ina i tātou. Wa whai tātou ma whanau. Wa sili ese. Ona o le maliu o Yesu Keriso. Amen. Le tāua lana o le tātou tā, nofi o tātou, mwhaaloto tele i tātou temi whaingata. Aua ne i leo tele le temi whoi lea, ua iai le tāla ua whai le tangata i a tātou. Po ua whai le tātou lotu, po ua whai le tātou tamā. Aua. Aua ne i leo tele se tāla whaasei nei o tātou lotu. Po tātou mautinoa, e le ma whai o na vese ina i tātou i le lofa o Keriso Yesu. Amene. Me o tātou sā vāvā mamau, ua whaalata-lataina Yesu, e pelu lam tau pe whā. Ua whaalata-lataina o le tau langa na whai Yesu, mamau a tātou. O le ai whaina le whili a tātou, ma le lalolangi a tātou, a olo na whailo tātou ma whau pe ua vele tātou whaalongo. O na peisa i le ua mamau tātou ma Yesu. Amene. O le whaalata-lataina o tātou, we have that faith in God. Hallelujah. Faluas fulu. 20 times Paul mentioned joy, rejoice, joy, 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 joy. Aki ngā mai joy. O na sawa o ngā se foi le tono lotu wha mai Paul oli. A iai se wha ma whana. A iai se
Whaato mai oli. Amen. Dia mana mia e paulo mo oli. Praise the Lord. Ole nei a whai iai se wha ma whana ia keriso. A whai iai se wha matala loto i le lofa. A whai iai se ma futa wha tasi ma le li. A whai iai se alofa muti vale. Ia wha ato mai lo oli. Amen. E leo fia wha longo mai a paulo. Il tangata u wha vai ina ua wha pena ona. Iai le leo vle. Wha vai. Yes. O leo te nofo tono le whalpui. O leo was sent datu Timoteo. Ma le tusila. A waulo le lei ala mea na tupu ia tātou. O tau loto vai. Whapea tangata le tātou tama o Paulo. Lale u whalpui. Pe whapea fo i o le tama leo e pa wharoti le sa mai. O le whaife au sa whaife au e le lotu lea. Sole. Whaife au a mai ata woti. Mai o te le musila ta o te ate o tau le mele na. O te whai atu i ate o tau. Ia o tau oli ileli. Ele au noa. So sickness should not rob me of my joy. Whai mai ia awa nei ngā o ia pe wha vai ale loto. Ina ua mai. Amen ia. Awa ia paseni o tātou loto. Le falana wala fai lau check up foi le. Fatal jali po la foi le stala le nei sanga. On na fuale ye foi la wai. Le ta one fai that check up Tato matua. Ona ilo ala la situation lai oi. Po tu la lo aiole. That's how I ought apena no tilo na ava mai na fuale ye lau savali. A fai fo tato tanga te fa nga leli. Ia al fai sa siaki po la mele na mia o e fu ye lau savali. I te o mana ole tu o tato e fa wo wina nga luenga le lua fi fits futu. Ai le fai tato o yai ona ile o iloa. But it's good to know now. Ma fa malo sia i tato o le mele o tau na tu. O le mele tau na fai. O le mele tau na e angaponi. Angapongi. Tu lai tele. Financial problem. A person rejections of us should not rob us of our joy. Awane inga uia i tātou. E se mea o le manatu na le apostolo. Ia tau loto te tele le li. Ma le malosi o lo na mana. O te whai atu fo le nei tai au. E iei le mea sili atu ilo le mea lea tātou te whaalongo iei le lalolangi le nei. Amen. O leo ngala. Reason to rejoice. O le ala e tātou te tau waino tātou. Tau whai tā awhi le mea leo oli. Le mea leo oli. Mal fia. E ia teimi o te le fia. Tangua oe wha fia oe. E le tau whai atu se wha fia tātou. A saule mea ua le leil whaalongo. Me vale a saule mea ua ona pizza. E tango whaasuka. Ai. E te tango ai taken in good ways. Le tala o te se mai lesi tangata. Po le tala o ese ai lau whaalongo. E te tango ai te utau lau loto. Mai tango a tātou mwhama mā tātou. Ana uma vaile e leo a whaina i tātou. Amen. Healthy Christians. Tangata malolo ina tātou, pe a tātou, whaia leile nā tūlanga o le. O le tātou lua tātou, whauta, whaile whamamā tātou temi, e sauai temi whapea. Amene. O lea ngala lo li oli ai tātou, nā te whamalo sia lo tātou wola. Ta moe i leli. Whaano noa umi tangata, whamaia, mamango ilea. Mamango ilevi. O lea lale mea te sauna whai tātou. Tau whai ai whaise mea te oli ai. Ia pe te whai fo i le lo matua le tina, sau e tā oli. A tā whanua noa umi nā mea, sau e tā oli.
Le ai ni ori sau ta oli o ta oia fia. Amen ya. Ia mātou foi e taito o tasi. Oli a oi tonu. Tei loa le mea le mana. Aua nei wha vai. Ia wha malo sia tonu al teimi lea wa yele mea wha pea wa avele Paulo. Wa le ai Paulo. Wa le ai le ka le sia foi lea wa fiwa latu le ka le sia wa yai mai wha le tonu. O la tau te wha tupuina le vevesi le ka le sia. Wa le ai se oli. Ai fai mai oli o te toi fai atu ia te utou. Ia o tau oli. Ai sa, lua sa fulu na tusi. Oli. E tau mai ai, peti ngā pe whaingata, we have to enjoy life. Amen. Po a me whaingata tātou te oi ai, a tau mawhai a tātou whiwhi, e umi fo ile ola. Ole mea lea ole whaanoa noa. O amai, manuia, whawhitai. Seki, a to tonu lai o tile bea. Whaanoa noa. Tasi a le oso le mai. Me wa pēr whatu. Tā ua le tātou wala whiwhia, enjoy this life. Tā ua i le tātou enjoy ina le tātou wala lo tātou wala ai. It makes you look good. And look better. And look young like me. O le tātou teua mea le tātou na tātou teua i tātou te loa laua ai dia e whai atea. A uola whanau no le po, te tamu whai a whatu te toi fia tua e tae au. Ua, teo tae au. Ua fia lo ta loto. A ta moe whanau no le po, e te ale fo i alae, te whanau ngatu pe i te ma. E ua na vili whawhinga ruenga. O au leo ko viki. Whameta whenga ruenga ia whiti waso la tuatu te malolo ai. Awe la tutongi oe. Tole, e tasi al tato ko viti ele te se fudu. Wale, waile mele ai vili nei o au leo ko viti. Ia ona whamailea o le vaanga matanga ruenga. La e nofo i aso i fitu, ai tutongi atu oe. Ia oisi la, te nana le ko viti. Ala lava vili o... Pea o nei na le fia le whainga luenga, le enjoy. Amen. Ia o loa na ko viti whaale, ma whamailo le whainga luenga. Nofo lo le whaale, e te ko viti leo langa ato. Pea o na whaanoa noa le lotu. O lana mea taun whai tātu fifia. Le, ai wha fifia la oe. Whaalongo i pesi whaaloina. Au whaalongo i pesi fo i e. A mai al au. Ia la vail tu spa ia tinana vai atu le fi fai tau tilo pe ia fai ia oso mai se me tono tatu lotu. And we join. Amen. Ole mea le na te fa o wina tatu sa vali o le tau tala la apostol fa ingol tu sile. Il savalinga bol tamo enga. Male temi le vala au le temi tau nu ai. O le te lea i o le mele tonu i le fai e tātou. Te lea i o le mele tātou te whaatalitali ai, tātou te ola whaatalitali. O le umi al tātou sa valinga, o le umi whaina al tātou whaatalitaliga i le ola e whaavavau. O le telefona mea tātou te whaasanga i ai. Every day we face different things. Amen. Ova lusfulu awa. Whai mai whai lau tusi pasa a lusfulu a minute. Lau launga whai atu o le a lua i tū la launga ona ua e whai mai. Amen, A whai le wha malasia tātou, wa iei whai teimi whapea, e leo tūli la le e ka le sia, o sio tātou fo i a inga, tū tono le a inga, tū tono le whesipi. Pei wa le eise oli. Ai, e iei le mea lae, e tua atu le mea le tātou tilo i whamai lai. Tilo i nā. O le lua maftanga, union with Christ. And we are the heavenly members of citizenship of heaven. Whamai a kau kilo le mea ngau kaku fia la ia. Po ala me whaasanga mai a tātou te fia lava ona o lo i aile atua i ai tātou. It keeps up focusing toward the goal.
It makes us keep striving, straining toward the goal. Tingan fa mai tatu ta mo e bea. Tingan fa mai wa yai te mi wa o mai le mai. Wa le toe umi tatu. E fa wa tatu malo losi bea. Ona o le atua. Amen. Ya, ole upuale awane o kamina tatu. I o tatu foi langona. Po o leo tatu te whaalongo. Ia ima nei au a onga tatu te maa. Hau whila unga. Au te sau le whaila unga e pe whaila unga. Ia, me o malana e atua. Mai a onga tatu te maa. Aua nei a vea i tatu whaalongo. I se mea. As long as we live, we fight. Ao tatu wola pea. Tatu te tau i le aso ma le aso. Amen. Famaila Paulo fa upatolu. I want to fire se me tasi. Is that in my book? That's all right. Na kele to see if I tell. Wa le au perso me ina itato. O e au na le li ma le loto. Ma mita ya ke riso Yesu ai le fa tu ila le tino. We chose in our life in union with Christ. Mita le li na ua wala uina I tātou le wha moe moe. Whai maila I o tātou o e wa peru so mina I le wha tua. O loo wha matala le luar koro nito lam ta upe tolu wha upe ono. Luar koro nito lam ta upe tolu wha upe ono. Wha mai o I tātou le wa wala au. O tātou au auna. O au auna o le whengenga fōu. Tātou au auna ina le whengenga fōu whamai o e o taita ina I le anganga. On whai maile o le whaupunga na ina e a le tusi e whaasala. A o le anganga o le tuba e whaola. O ta ngata o le whengenga fōu e whaola. O ta ngata o le whengenga fōu e tau tala le upo e ola. Le masani sa no ita tu tama o le tatu tiu te le fasao o le tatu tiu te le laveai o le tatu tiu te le sefe o le tangata. Fa mai la o tau na I le standard na o tau wala au le wala wina le na va ai le tatu tiu te fai. A sau no ai ola le tangata. Amen. Praise the Lord. Wa tatu lo umala o le tatu tiu te. O le whaola, o le laveai. E lo le tiutu o tātou o le whaasala. E lo le tālu sua mai le upu ata ita le tangasa o le upu sau lau sa sau atu le upu le whaasala le tangata le la. No. Upu o laveai. Upu o le lofa. Sometimes we shouldn't talk. We should game for mai le nganga ngungu. Ala e tau tala. E umai whai, wa kewa le tangata. Amen a. O le tatu tiu te ho te akono. Le tatu tiu te lea, o le lawe ai. Amen. Pai tite foi tatu ia a. O ia, te vai dole tangata fo sau. Te fa pele le loto. Te fa pele le tangata lea ina ia awane pa ule loto. Ai a matala le loto pa ule loto le tangata. O le me fengtala le na. O le tātou tiute, o le au mai o le loto o le tangata I le atua. Whai mai a, le anganga I whaola, e tusi e whasioti o le tulafono ana au mai, a soli lo tulafono, oti. E au mai le anganga o tātou maua le anganga, whai mai tātou le anganga I whaola. Praise the Lord. O le tātou tiute whai laso se tase ulu whale le ali ia fōi mani manuia. E a fōi whapea sole o le oke ia sole. Eta mo e atu se au ia asole ia o mea vapea e te taun tātou whai tete e le loto le tangata. Langa o le tiute o tātou o whaola. Amen a. E ia tala maalia le whailau tusi. Malama lama whawhetai ua o le teimi whailau tusi ai. Wa ala waso ia. Na alo wita I tala le whailau tusi.
Temi ni utamala malama. Elo sa tala fasio tul talamali Ai wale mana feo tia inisi ana tala ya so ya. Amen. Solmua. Malo wata talo. Te lo fo ya ufa longo wa tebal tanga tala utala. Ele file mulo loto. O te talo ngang pa ia fa manga lo te tala tu tanga tala la ele winga la tala fa ambole se fele lo tanga tala. Sometimes when we feel the Holy Spirit, sorry. O langona tato. Heaven is real. Baile yo umela langi lalu nei. E uma tato tu mele to normal la tato. We are humans. Ta uwal tato savali nei matai hao. When we feel the Holy Spirit today, it's different from tomorrow. Our today becomes our yesterday, tomorrow. So ole aso le nei e fai maso aso na nafi pa o tai hao. E o el tato la ungal melna. Amen. Tamai o tau la le wele vala au. Yo tau lo le vala au e fa le nganga. E leo le tino. Mai ia tau fa tu tuanga le na le tino. Ai, wasili atu fa tu tuanga le tia. Fa mai o au le falisai o le e pelu o le sa e Peru o le Israelu fa. E mafai ya no o sao mai tono le falpui pe au le tau be ia o fa fitia Yesu. Ai fa met fa upo fitu fa mai no o mo ke riso o tota itu malavalu. O mea sa uloa ya o ngā ia te au o te sao ai. Wo o le muli tai le nā, wo o muli tai. I le wala au o ke riso. Amen. Fa mai la ia. O mea sa o ngā. O mea sa le lei. O mea na o manatu le lei ia te au. Mo le au ngā. Aisa ona o le mana o ke riso wo o maua. Sili atu la lo fal pui. Ona o le tala le lei. I lo tam fai o te whasao au le fal pui. Ai lo le tala le lei o lo tu ia le ola. Amen. Mana ia le finga ngalo le apostolo. E lo se tangata fai ngofio tatou malama ayo. O Paulo o le tangata sa au nei le atua i le mea na ia iloa. O le mea na langona e Paulo le nā taimina au na ia malona wha maoni na ta toso mai tangata o mai whawhine mata maiti e awe le whaipui o lona manatu lai sao i lumo le atua. Ai ina ua pai ai le atua, matai ai le anganga o le atua na i whiliwa ina la ia tolu aso retreat Paulo. Le ilosa mea, na le whaasanga wa le iloa la le tatalo le ao ma le po. Ai whaifo i le tangata whole anenia Paulo. Pai le atua alu whai a Paulo. Ia o ia, o le malama e momoli finga ngalo le atua inu ese. Amen. E le sa tangata whai ngofia ai pei tai ina ua maua ke riso. Wha mai ua o tau mana mea umano o uloa. Tau o le tau lai le sa tauro. Tau o lo tau lai le mea wala aua ia ue le li. E ti ngala Paulo. Ai wha mai le atua le. Lua le konwitum ta apa sruma lua. Wha mai wa lava lo lofa tu noa. Paulo, my grace is sufficient. Wa lava lo lofa tu noa so soani ya te oe. Wha mai le polo le nā o te mita lai le mea lea. O mea o te vai ai. Wa o loa ai le mana o le atua i ulunga. A o vai ona o malosi ai le le malosi o Paulo e le malosi se si me o le malosi o le tua o fa nga le tua i lungo Paulo wai lo ai le mana o le tua i lungo Paulo. Amen. Praise the Lord. Tatou le wele vala aule is a call. And the end of this calling. Wa vala au tātou le vala au e tau na ielonga na iunga.
Wa tātou talia Yesu, wa afio mai Yesu, i le lalolangi le nei, wa awina mai, wa wala au tātou, le wala uina le nei, le lopo wheme sa tātou iai, even myself. Tōlu suma le ono tausanga taluai. Talia Yesu o lai titi sau le malama. Whaataitai mai a o le tātou lotu, o tātou ngā luenga i aso la o se furu ono e pasu fito o tausanga o te leilo a whai se mea. A whai mea o te lafi o te lai titi o te leilo whai se mea. Amene. Muli ai tua poamo, muli tua Mikaeli. Ia, sau fol sunga fou la tau ia matu o mai aso ia. A matu ola sa ili, e whai sa ilinga o mai sa ili po aile la taitai wharasipi le nei po no ulima lea. E fiu e whaatali, e umal tausanga, e fiu whaatali o te le whaapea tau o ulangona mai lea tō taita. Amene. Ai sa o mai lea tū ia te au nā taimi. I was just a young boy in those days. I became a leader. I'm not sure, but sulfitu pa suvalu o tausanga. Na o muli mai ya, ula ia muli mai ya, mata. O lona mala, au le sunga Mikaele o isa mo le iwa sutolu. O te le tai fellowshipi. A o le nei, fai mail tama, o Mikaele, o i fo lua fellowshipi. Woi ka fefete, o le fellowshipi le mea la fai. Fai malele ai o se mea. I know nothing. I knew nothing those days. Hor kuspa ia. Ia. O lo Mikaele ka kungono i Samoa, lo poamo Samoa fo. Sole. Makalonga frau sa kama. Share aku. Talo atu. He atu lima to ululo matua. Sorry. Ia fe au sa fa me kia pe mali e lo loto. Sorry pastor. Me ngo la ku me tofo le. Pe se mano le tu ya tu. O le ke vai aku ngal ko ulu tanga te le talo. Ai se ula tu la te fa te ta. Ia o mali le te o te le lo alo fa matala. Mai o tu po a ke me pai me le li le pe ko. A me o te fa longo atu. Wa ea tu lo, wa ea na vai wa le lea. Uno fa ya tu le se le sa mana. O le mana o le wo yo lunga. O mai o le me te vai ai, o te mita le melo te vai e fa ilo ile mana o le tu. Ya, o mala le lotu a fia ea, Yesu mai. I took the retreat. Now, youth retreat, makolo makonga luai. Ya, ai le mana o le tu. Mika, pai mau peang fa pia ke mau ke mi uma. Ke mi service ke mi fa ngai. Langa mita le tangata ba kul mea mal fa ngol ka ma volo seve to fitu ngal me sa pa. Pa mai le mana na se mako fa iba venga. Ya ngal kango me ke mongi. Fa mo le ie alu le se mea. Fa mai wata mo tele noa. Ya, awaka ko ki manga o le mea ka lis mea ka ko wa. Te mo tele noa ita to se tu lo. Amen. Ya, mata maele yaso la o sunga Mikaele Samoa. Awa mata ona ngalue le atua, ngalue pele atua. Ya, mata wo vole fai mata retreat. Ya, na fieta tonu vola sunga o fa itemina. Fa pe se ba aya pe ise mana el fai aula. Ya, ana o le puea. Na ngolonda ia sa sulu le asole night. Tamusu i mamo e atu wale sala ai.
mana ia la tātou ia malanga le tātou teo. Lango malanga le na o Yesu mono so. When Jesus in the boat, Jesus said, let's go to the other side of the lake. Let's go there. And that's all. Jesus fell asleep. And the boat sailed. The storm came. Walau fo le na tātou, o le upu tātou te savali ai. Pa mai Yesu, o i lesi pito. Pa wala le upo Yesu. A o le whātau nuina i lesi pito, o lai le upu. Ina wai te tono le waa Yesu, walu le waa, ua moe Yesu. Ua sau le matangi. E whapena fo ila le tamo enga le wha mai paulo. Wa umona malaua. Wa o loa atu le meo te alu iai. Ai te le yo, I'm still here. I have to work on this time. Whaile te mile nei. Amen. El pese no utango tata fo ila le tai au. Na le la utango e tango whai usu atu. I'm following Jesus one step at a time. I live for the moment in His love divine. Why think of tomorrow? Just live for today. I'm following Jesus, step the way. Amen. Yeah. Ele umalawa. Straining toward the end, cold, or the cold. Tawivia nga i letini pole yunga. Striving to the end. Fai upula sumal luma sumal tolu. Esel ta ua ila uba ai le tangata lai momoe. E lesa mea ua o maua nei. Po ua ato ato na o le lei nei. A ua utas tau sisi atu pepe mawhai ona o maua o le mea na maua ia ue keriso. I do not claim that I have already succeeded or have already become perfect. I keep striving to win the prize for which Christ Jesus has already won me to Himself. Whamai Paulo, e uia o au le talai, o ui o au le whai pui pui. I'm still not perfect. Esselman nei o le tala. We live with the perfection of Christ. No, that's daily. Asoma. But mainly to us, we are not perfect. Fai mai Yesu, fa fitu, fulu ni fitu, ona pa uta tau a itau, a failtala o lesi tangata, o mea umana fa alanga ina ita tau le aso. Fai mai leo le Paulo, o tele i ato atoa, tele i maua. Amen, Lala tamo e mea ia lo pea o hao mai le atua le mea o ina i lo loto. Mea whaina i tātou. Tua inga tamo e le tamo e tātou. Whai mai whai upas fuluma le tolu. Le ausoe o te le manatu o maua. A le mea tasi o te whaia, o te whaangalo ngalo i meo tuanai. O te mamo e puno wai. Fo i meo lumanai. Pursue what is in front of us. Pursue Christ. Whamai o te waai le mele i lumano mo moele iai. E tolu to inga soifuanga e o lal tangata. E pe lima tai nal tangata fo ilea mai lo pe o alu luma po alu tua. Tamo enga ona naf. Tamo enga nei. Mal tamo enga tai au. Our yesterday, our today, and our tomorrow. Amen. Ole ma nai ala lau fai tau iai. We must look after our today.
O le aso le nei, ma le taimi le nei, we need to deal with our todays. E te tau ona tātou tilo a tātou le aso le nei, ma fix tātou nei. Because today becomes our yesterday when we get on tomorrow. A tātou o le aso ngafua, e leo today ngai, wa yesterday. Amen. Te leo tau mo mai tātou, le me leo tuwhau yetu. Le ti o a wha pēle tala fo i lea il tua i le. Le whetau tala i le pēle ur whaal wha upe fitu. Mai o le aso nei a whai tau te wha whafonga i le siu whafonga o le tua. Au wal wha maa au tau loto. Wha mai ana le ai se si aso wha pēne i le mwhang tu wha mele today's. Aso le nei. Wha mai lau paulo. O te ta moe puno wai, o te whaangalo ana nafsi. A sautai au, whaangalo le siaso lea nei. A uo le aso lua, whaangalo le aso lea. A uo le siaso, whaangalo le aso lea. It's keep fresh. It keep, e matawele na peye fresh selta moe. Te loa le mea lea whaina o le tangata le iei. Walua tau sanga, mea lai mawhau iei tua. Te lole le whātua le mea lea, whāmal whātua, when we are yei mea se tātou, we have to deal with today. E whaamaoni le tua, whaamai whaapei o na wāwā ma mau, sa e ma sifo, e whaapei nao na whaama mau e le tua, tātou misa. Amen. In order for us to move forward, e mana mea tātou le ola mea tāu o le ola toi tū, every day, fai mai paulo le mata upul na sfulu lima o koronito, mo mo koronito lifa patom suma tasi. Fai mai ole mele o te oti a yaso fai so. Langa o te le atoa. A umala so nei, e te sa ona wala e tai au, tu ma ke riso, I o ta atoa tai au. Amen. Ole ana nafi, yesterday is gone. Today we need to prepare for tomorrow. When tomorrow comes, tu o Yesu, renew. Lai tau tala le upule I pe wa fa suma lima per suma le ono. Fa mai ole mele wa tatu wo ia. Keep on from there. Awa tatu to mama tua. Amen. O mea wa umana mali wa Yesu mo tatu tua nai. Today we need to fix our todays. Fix our mind. Deal with todays. Amen. Amen. I say, for my boy, I'm not perfect. O te leo whai atu o ato toa. A o le mea o te whai o te wha angalo lo waso lea. Ai o te tū ma ke riso le aso le nei, and keep on striving. Mo o te mo e wha au au. Amen. Tele mele le i tau na ma ai ai tātou. But, e wa ai a tātou le tuanai. Mesel mana I o le tala dele no whai. They know for you a treasure what that says. It's for your own good. It's for your own good. Yesterday, let it go. Don't record wrongdoings or something illicit. O mea na nafi fe mai whaatea. Whaatea le mea leo tātou tinga ai I tātou savalinga. But I want to get up in tomorrow with the resurrected body with Christ. O te toi fia tūtai au whaatasi mai Yesu, ana whaapea tātou te ola leo langa le tātou whawhitai le lofa tū noa me le angang pa ia ua mai a tātou. Amen. E mawhai ena refresh le tātou savalinga I le aso ma le aso. Ana tātou wola tū la whono. O lewan tātou whioti. Leango tātou tangata sol tū la whono. Ai whai mai o tātou o tangata o le whengenga whou. E whaafowina I tātou le aso ma le aso ma le aso. Tātou te tūwa I la le aso lea. I'm a new person. It's a new day. It's a new day of the Lord. I'm a new person. My today is Monday. Ba wala tai au whaklea tua, te fia tū whaatasi ma oe, Yesu le yaso, wa uma le aso na nafi, wa umea uma wha mole mole, wa uma.
I want to fresh start from today. Ke lo le mea ngai wha o wina tātou le ola I wha vavau. O le tātou loa ola le aso le nei. E le whaina ola I tātou le aso le nei tai au se longa sau tai au. A o le mawai le aso le nei. Ma mea le tātou tutu whaatasi ma Yesu tai au. Mai paulo o te tū whaatasi ma Keriso le malio Yesu. Yaso whaiso. Amen. Ana whaapea leo na whaapea nele o mai ele o tū atu I nei. Pe ana whaapea. Mea voi lea, ai. O la te voi la whautuanga I le. E sanga te leo, I le lotu whaamanga po tātou foi. Let it go. O mea se ele si uso le nā tuen whaamanga. Just let it go. That's yesterday. You need today. Today to fix yourself. Today to move forward. Today to focus our eyes. Go our goal. Amen. Ai fia tātou wo ma tātou I loa mele lei. Whaatea la sona nafi. O whai tāna tātou I loa mele lei. Ona o lea lava nofo le loto. Whaamangalo le loto le whaamangalo le loto le tangata. Se o te hita iai o le whai o le mele ua. E le whai ia ua lea. Whamela fionga lea tua. Let it go. That's your yesterday. You need today to move forward. Amen. We all need our todays, daily. For we need tātou le toi tū o Keriso, ma tātou sa vali pe I luma ana whaape le ai, le toi tū o Yesu, te whewhe ia tātou. Amen. You must have your today, eh? Praise the Lord. Ola le tangata toi tū ia sa uma. Te lor mela wa o le tole mela lo loto. When we say sorry to the Lord, it means to God. Today, woma, done. E le tu e mai ala na nafi. E olo kaya, o kako kulo le mana o le tu, matatu wha au sa vali. Why think of tomorrow? Just live for today. We are following Jesus. It's step at the way. Mai upon pese a. La me ma fo tai au, fai fa le sa vali nei. Wa o mai tai au. Yeah. La ya Yesu each step at the way. So se la ava, la fa tasi ma Yesu. Tatu ainga le nei Yesu. Ma na ya upole. I can't consider myself a winner yet. I do not claim that I have already succeeded or have already become perfect. Only Jesus done something to my life. La foi o l'apostolo lato, fai mai. O le mea o te faia. Filipi. O le mea tu ma wal tato oli. O le whaatea o ana nafi. Whaatea le misa o ana nafi. Whaatea le ita le sitangata ana nafi. A whapea o lena mai le tausanga le o mai nei. To siaki la tatou. Langa imana o mia le fresh tatou tai ao. Yeah, e pese foi le whalong so ya tomorrow may never come. Kia wo le o ka ko kai ao. A le no forma le loto le whamangalo le sitangata. Just let it go. It's for your own good. It's my own good. Amen, yeah. Ta fia ola umitaita. Just let it go. Tele me mama fa malot. E tau wauna na uma tu e meltangata. Te fa longo atu tangata le tonu fa vai. Amen, yeah. Ai tatu zo mafai. Just like we are cleaning ourselves. O lo fa mai tatu, o lo fa ta ele tatu le aso male aso. Amen. E foi meta se fa pena foi taita a fa tole ale fa kia. Ele foi kai role si mela ilu. Bo tawon sa vali luma. Ale lava sa vali ana nafi. It's tawon sa vali nei ile sa vali jao. A ole lava tam fai sa vali le sa valinga ana nafi. We need to move forward. We need to look after our todays. Todays we deal with what happened today in our lives. Amen. Wala uma fangi loko e okay siap tama. Paulo lot.
Ia, luatu ai loa, ia palatu ma lesi upu lelei, ma upu whaalelei, ia, upu leola, ma upu leoti. La vale whakolea, what? Amen. La mea pa ua tātou loto. Mena tāu wali tātou wala ino le toi tū, le la unga so tātou tama, ola le toi tū ia sa uma. Lango tātou i leo tangata ato toa. Ai mana o mia tae au tātou te tū whātasi mai su kala ka whaftai, it's a new day. I need to start with you. Te tū lai i leo tangata toi tū le aso le nei. Yes, leo sa sea na nafi, mo uma. I need the fresh start. Whamailo polo. Ole mea na mo il tau savalinga. Savali a koe ngā. Awa koe al koe, o koe amaka mai koe, o savali a koe i. Amen. Ia, me sau pōpō mo le li. Start fresh with a new person every day. Whaftai le tua le yaso tātou o mai o mo le yaso fōu. Ole whaftai fōu na every Sunday sau kai whaftai le yaso tātou maua. Kako ke le lope whape i tai au. Tātou le lope whape i yaso tai au. They predict it's going to be rainy tomorrow. Lai whaimelesi le tala le tau timu tai au. Ai te o tai au la, ele ma whai alan whai tau la langi ne masala la tu whai tau. The time clock of the Bible is so accurate. O le taimia le tuspa ia sao. Amen, ia. So le tātou sa vali la nei, ma tātou whaatali tai au le taimia le atua. Tātou te tū whaatasi ai ma Yesu, sa valinga le nai le ola i whaamavau. Amen. Rejoice in the Lord. Mita o tātou au auna le atua. Au auna le whengenga fōu. Hola i le ola toi tū, yasa uma. O le tātou ola. Au la le atua mo tātou le nei yaso nei whama mai nei tātou i o tātou ola. Be stable, be free. Yeah. Ai foi nei me mafai lota mafau fau. Elelelei. E fai atua me uma pe e pio. E vai kwa me uma pe le sao le mafau fau. The renewing of our mind. O lo i te tonu le ola ina o le ola toi tū yasa uma. E wha fau le mafau fau. E wha fau i langona. E wha fau ina i tātou. Amen. Mai statu pati mo Yesu le tai au. Oli le li. Mita i tātou au auna. Ola i le ola toi tū. Sa o le tātou savali. Live right today. And deal for our today's. Amen. Me tātou whi pese, tātou whai u le yaso, ia i le ingo le tua. O le fionga le tue wha amalusia i tātou, ina ia leo tele le manuia, ia leo tele le mana e whai wawenga Yesu ia tātou. E iwan tātou le teletonu e whai wawenga Yesu, pea leo tele maisi leo ia tātou. Ai whawhitai le fionga le tua wa fola mo i tātou le nei aso. Tātou te whawhitai i le alofa o le tua wa o mai i tātou. Tātou tulai. Whawhitai atu i le tua le nei aso. Tua e mai whawhitai atu i le tua. La fole mena o la unga atu i lau loto. Iei fwese mea mawhai o tātou loto. Whai atu ai le tua lau loto te fia. Te tonu i la upu. O le tangata i te tonu. Te tonu le mana o le atua. Mai whai atu le aso le nei o te manu malo. Ona oi Yesu, tata sava vali le manuia, ona oi malau upu, i lo wola. Thank you, Lord.
milele te talo ai mai whaafitai le tua. Ma whai atu la oe te talo. Confess atu i le tua. Whai atu te alofa ia te oe. Te fia ola mo oe. I want striving forward. Oh yeah. Sao tawa so foi peana le ai oe se manu a o ti foi Lo wali ie wa o sau nei. Yatu lau tau te nonga nai le tua kesa. Tau tino i le leitau. Tau tino i le tua. O te fia fia, o te tau tino, mo e Yesu. O te leto e foi, o te tua tua mo e o lone ola, o te avatu e tau tua. Te whaftai atu i le tua le nei aso. La le mena lau whamanu i le tua i lo loto. Respond na o le mena la te iei mai whai atu i le tua. Yes. Mai whai atu i le lei oe. Whaftai i le lei oe. Moko soto la. Reconcile. Yes, Fatea and enough. Leaso le nei deal for today. If I'm only lo loto leaso le nei mai fai atu le tu te manao. Ia o wola, i ola fifia. Mese te le loto le fa ngalo. That's my yesterday. I want today to move forward. Ko masiria makoto toa. Hallelujah. Yes, Lord. Hold te fia Hold te tau tino, mo e Yesu. O te leto foi, o te tua tua mo e o lone ola, o te avatu e tau tua.
Yo elo mato wa tuo mato loto lana ile ne yaso tato te o ma oi yaso uma. Ne ya fa fo wina lo mato tangate te tonu ile aso male aso le toi tu. O lo mana lo mato wa tuo mato fa longo ya wa fionga fa ftai lo fetalai. Tu na tu lo no, tu na tu mato le ne yaso. Ne ya fa penano mato sava vali. O lo mato tali tonu o lo e yai mato. Temi mato savali ai, temi whaingata. Te lele wa fionga ya mato oli. Ya mato oli ona le manuia wa ya joy. Ele mawhai na vesa ina e sasi lo mato manuia. Ele mawhai na vesa ina e se mea lo mato oli pe a mato wo ele manuia wa ya joy. Whaafitai le nei tai au ma le nei aso tu ina atu lo nuu ya joy. Ia ya joy le vi inga e whaavavau. Then sings my soul, my Savior. Pese atu tātou wanganga whaafo i toi le vi inga i le nei aso malau whaafitai tātou te le iole whale. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art. Yes. How great thou art. Sia tau tātou lima tātou vi atu then sings my soul. Sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art. How great thou Ese ai lo wanganga. Say, E pese ai lo wanganga. ya te oe lo ali faola. E sili lava ui. E sili lava ui. E pese ai lo wanganga ya te oe lo ali faola. E sili lava oe. Ese ai lo E sili lava oe. E pese ai o lo wanganga ya te oe lo ali faola. E sili lava oe.
alo le yaso. La matu ta ape le yaso. Cha ina lo nu le vai yaso atoa. Amanui yo matu matua. Fa mo moenga o ya Samoa me se foi fa mo moenga. O lo matu uso le nei atunu. Cha ia tul soifua mo le ola la fana. Matu wo le yaso mo manuia. O no lo suafa Yesu o matu pese malawa tuai. Amen.